hingiri guri buji jangor. Guys, ei so. Hoi heji makeup. Gele order guri pariba, Dangubi Priti Chakma ta channel-ot order loi di. Aro, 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 aro. Siji benni bekkunore, ecche aro ami Sakkon baganot uposthit. Bego holi mo YouTube channel-ottun bekkunore siddigol patturu turu gojang. Ar ecche aro ecche tingan guribonge Sakkon baganot, jiyan nahi maramari fighting obo. Ar iyani olode Jomsoga hatiyarani bujo. Jomsoga ejo no lungegi, Jomsoga lungilegi mui tare degem, honna Jomsoga. Tumi part three bodot dekku, te mone goro dujei Jomsogare marabol dibette, sokkattun dori join age ar ejo song age, ecche ole last Jomsogare marabol dibotte ai. Okay guys, mui ikkini mo monot saji pureyong. Ikkini aro jigun nahi yo. Balokkon bacche tana pore ama idu ama Jomsoga ejiyegoi, Jomsoga ikkini sajer. Ibe ole ama Jomsoga. Degeleyo saja pore. Nei ar, hebar nei ar. Hello. देखो मेरा style. Hello guys, makle. Ami ikkini jatra gan sai ecche, hujje oso ami hudukko jatra gan sai ecche. Hello. Ecche TV se hebong ami.